Bon, mi ta kere ku, ya, manera ku m'a duna boso reakshon riba dje kaba, tur hende tin e derecho di ekspresá su mes libremente, i kinan nunka nos ta stroba un hende di hasi esei. Sin embargo, ami ta kere, esei ta mi opinion personal, ku semper bo tin e momento i bo tin e situashon pa bo hasié. Laga nos kuminsá ku e promé punto ku bo a trese padilanti, ku ta e kandela na dòmp. I mi ta lamentá ku mes momento ku miles di mucha tawata bin trempanki dilanti di bestuurskantoor te na Parlamento te na Wilhelmina Park, nan mayornan ta asina entusiasmá, dosentenan ta asina entusiasmá, nan para oras ta warda kinan, mes momento algun persona antisosial a bai sende tres kandela riba dòmp, n'e momento ku nan sa ku e avion di e famia real ta yega. No ta tanto pa e famia real, pasobra anan ta komprondé e situashon, nan sa protesta ta cosa normal di nan bishitanan. Nan a hasi pregunta, nos a splika nan ku e dòmp ta será, nos a splika nan ku e kandela a wòrdu sendí deliberadamente komo un señal pa bo por yam'é bon bini talves pa nan. Pero en todo kaso esei a pasa. Pa nan esei no tabata ta asina relevante ora ku nan a komprendé kiko ta e planesnan di gobièrnu. Pero mi ta lamentá sí, pasobra e kandela a hasi daño na e propio habitantenan di e bario. Ke men esnan ku ta keha ku e molèster di e dòmp a wòrdu molestiá adishonalmente pa e personanan aki. Esei mi ta lamentá. Pero, atrobe, hustisia ta kanando su kaminda, investigashon ta andando i ohalá ku e esnan ku a hasi esaki tambe wòrdu prosesá pa e sistema hudisial ku nos tin. Dòmp ta será. Kandelanan asina no ta usual mas awor ku dòmp ta será. Kandelanan asina ta kandela ku hende a sende pa malo a pega e kandela. Anto esei mi ta lamentá, pasobra nos ta un Aruba i bo por sende kandela kuantu ku bo kier, pero ta daño bo ta hasi na e propio Aruba aki. Pa loke ta e e protesta di señora Cruz na San Nicolas, mi a komprende ku sekretario Estado Van Huffelen a papia kuné i a risibí e e manifesto. I despues nan a nan a bai tambe. Mi a bisa esei ta un protesta hopi trankilo, pasífiko, nan a trese nan punto padilanti, no a stroba ningun hende ku nada. Ke men eseinan ta kosnan ku mi ta bisa, einan bo ta mustra, bèrdat si bo ke bisa algu, bo ta hasié na un forma respetuoso, sin stroba lokual ku otronan, vooral e muchanan, a prepará pa e presentashon. Pa loke ta na Universidat di Aruba, mi ta konkurí ku e opinion di e dekan di e fakultat di Derecho, Ku bèrdat tin momento pa ekspresá tur kos, stroba un kolegio no ta un libertat di ekspreshon. Ti kere mucha di eerste klas mes sa si bo lanta kumsa kanta ora ku jefrou ta duna lès, ku esei no ta bon. I mi ta kere ku si bo kier a trese un punto padilanti, ta tin momentonan pa tres'é. Ei den mes tambe, pasobra mi a mira otro studiantenan a duna komentarionan den e kolegio, ke men ta tin momento ku bo por a trese bo punto si en kaso bo kier a tres'é, pero en todo kaso esei mi ta lamentá ku el a bai asina. Pero e famia real, bo ta weta ku e kosnan ei no ta stroba nan òf molestiá nan muchu. Talbes nan ta kustumá ku esei tambe i nan ta nan ta verwagt esei. Pero pa Aruba mi no por bisa ku esei a pone un mancha skur. Mi ta kere e positivo, espesialmente nos muchanan, nan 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 e genuino ku nan ta den nan kurason, esei mi ta kere ta lokual ku a resaltá.